Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Doktora Aileen Muñoz, para king aldo nang kebaitan Rene Pasion, Mary Jean San Pedro, at Nedalin Miranda. Para king special intenciones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mister at Missus Lenin Malang, familia Paldeng, Leticia Ramos, Mary Manet Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Ronel Siron, at pamilya Alderete. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Benson Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Romy Bognot, Peping Dalay, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louis Dueñas, Cherry Ann Cagiat, Christina Pantig, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu king familia nang Ani Razon at familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Asuncion Gonzales, Alvaro Baro, Alvin Pineda, Nelson Garma, Gregorio at Lucy Rodolfo, Marlon Cabigting, Tomas Carlos, Teresita Briones, Ernesto Manarang, Benny Tapulayan, Eloisa Dagdag, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Antipona para king pamagmula. Ing Dios linigtas na katamu kapamilatan ning danum ning binyag at king pangatugtug ning Banal a Espiritu. Iting Espiritu mitugtug yang labis-labis kekatamu king kapamilatan nang Jesucristo a kekatamung Talapagligtas. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing miligtas kang Moises kapamilatan ning prinsesa ning Ehipto, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing minye babala king Corazin, Betsaida at Capernaum, pauli ning e ra pamakiramdam keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minantabe king pamanakas nang Moises karing gamat na ning ari. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tingiran mu ring panalangin da ring mamaus keka. Patawaran mu ring kasalanan da ring magkumpisal keka, at king kekang mapamakalulung lugud, ipagkalub mu kekami ing kekang kapatawaran at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ating metung a lalaking ibat king tribu nang Levi, a mekapakiasawa king metung a babaing bait mu naman king tribung ita. Mikayanak lang metung a lalaki. Masanting ya ing anak, inya selikut neng 3 bulan ning ima. Inyang e na ne agyung isalikut, kinangwa yang maragul a basket a gawa king tangke ning timbu, at penapala neng alkitran ban e ne luban ning danum. Lila ne keting basket iting anak, at kaybat binili ne ing basket busal da ring timbu king pangpang ning ilug. Makabante ya ing atsi ning anak king marayung bagya ban lawan na nung nanu ing malyari king wali na. Ing prinsesang anak ning ari, dinulung ya king ilug ban mandilu, kabang ding babaing mamantabe keya, lakad-lakad la king pangpang ning ilug. Ikit ne ning prinsesa ing basket a makabusal karing timbu. Pepakua ne king metung karing babaing mamantabe keya. Inyang biklat ne ning prinsesa ing basket, ikit ne ing anak a lalaking kikiak. Melunus ya ing prinsesa king anak at ngana, "Iti metung ya karing anak ding Hebreo." Kanita, linapit ya ing atsi ning anak king prinsesa at nganang kinutang, "Bisa kayu pung panintun kung metung a babaing maningat a ibat karing Hebreo a malyaring manese king anak para kekayu?" "Wa, sige, panintun mu ku," nganang mekibat ning prinsesa. Meko ya ing atsi ning anak, at ing inaus na ya mismu ing ima ning anak. Nganang sinabi ning prinsesa king babai, "Kuanan me ing anak a ini, at sesen me para kanaku, at bayaranan da ka." Inya kinua ne ing anak at sinese ne. Inyang meragul ne ing anak, dela ne ning prinsesa at tinuring neng anting sarili nang anak. Pemalagyuan neng Moises, Uling agpang king prinsesa, iya ing misaka king anak inyang atyu ya king danum. Inyang meragul ne i Moises, linual ya ban dalawan ding keyang kabalen, at ikit na nung makananu lang mengapuersa king obrang mabayat. Ikit na naman nung makananu neng pete ning tau Ehipto ing metung a Hebreo. Miglalawe ya i Moises king makapadurut, at inyang ikit nang alang aliwang manakit, pete ne ing tau Ehipto, at kitkut neng bangke king balas. Kinabukasan, migbalik ya i Moises, at ikit na lang mipapate ring aduang Hebreo. Nganang Moises karela, "Bakit bubatanan meng gamat ing kalupa mung Hebreo?" Mekibat ya ing taung kitnan na, "Ninu ing minie upaya keka ban maging pamuntuk ka at ukum kekami? Buri mu ku mu naman galang paten antimo nung makananu meng pete ing tau Ehipto?" Mitakutan ya i Moises at ngana king lub na, "Abalu ra na pala reng tau ing depat ku." Inyang abalita ning ari iting mepalyari, pignasan neng ipapate i Moises. Dapot mekatakas ya at miras king Midian, at karin ya menuknangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Dalung kayu king Ginu king kekong pamangailangan, at mie kayu. Dalung kayu king Ginu king kekong pamangailangan, at mie kayu. Lalbug na ku king malalam a burak, ala na kung apitukluanan mang masias. Atyu na ku king dake a malalam, at alus ilumud da na ku ring mangaragul a yalun. Dalung kayu king Ginu king kekong pamangailangan, at mie kayu. Dapot para kanaku, keka ku manalangin, O Ginu, O Dios ko. King panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli ning maragul a lugud mu, ika, pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. Dalung kayu king Ginu king kekong pamangailangan, at mie kayu. Dapot tutu lang maplas ding sugat ku at misasakitan. O Dios ko, saupan mu ku at pakayapan. Ing lagyu ning Dios, king dalit kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Dalung kayu king Ginu king kekong pamangailangan, at mie kayu. Panakit da ring mayayalipit kaniti, tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing dalung ding atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran a atyu king sukulan. Dalung kayu king Ginu king kekong pamangailangan, at mie kayu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king paglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pigmulan na lang pemaramdaman Jesus ding balen a diptanan na karing keraklan karing keyang mala. Uling ding tau karin e la bisang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Kalulu na ka, Corazin! Kalulu na ka, Betsaida! Uling nung king Tiro at king Sidon, Karin la mu mengarapat ding malang merapat kekayu, malambat na la sanang mimalan saku at memuntuk abu ring tau karin, ban ipakilala ra ing karelang pamanisi. Sasabian ku kekayu, lalung maragul ing parusang miras kekayu king aldo na ning pamanukum kesa karing tau Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mu ing mitas ka angga banua? Misaldak ka king kalalaman ning Hades. Uling nung ding mala a mengarapat keka, Sodoma la mu mengarapat, angga ngeni sana atyu pa. Uli nita tandanan mu, miparusan kang lalung mabayat kesa king Sodoma king aldo na ning pamanukum. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mayap a bengi pu, Among. Malagad a malagad taya pung daramdaman magsalitang mangataram a amanu ing Ginu karing pamamasa tamu. Ne pu? At na king kalagad a damdaman tayang magsalitang mangasakit a amanu ing Ginu karing mababasang ebanghelyu, kalupa na mu pu wari ning mipapasyag mikukulis ngeni king pamamasa tamu. Kumbaga, sa pagbasa natin ngayong araw na ito, tagos hanggang buto ang sinasabi ni Jesucristo. "Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! Woe to you, Capernaum!" ngana ning Ginu. "Kalulu na kayu, Corazon," ngana. "Makalunus na ka, Corazin. Makalunus na ka, Bethsaida. At makanyan mu naman ika, Capernaum, misaldak ka angga king kalalaman na ning Hades." Nganang mengamanu ning Ginung Jesus? Pangasakit a amanu, pangataram a amanu, ngaku pin pu kekayu, malagad a malagad tala mung daramdaman deting amanu king Ginu. Kutang, mimua ya ba ing Ginu kareting atlung balen a mitunggen king pamamasa tamu? Opu, wa naman. Pero e ya mu kabud mimua. Mimua ya ba? Wa naman. Pero malulunus ya mu naman. Mimua ya, tutu. Pero malulunus ya. Masakit ya lub ing Ginu. Masakit ya lub ing Ginung Jesus. Bakit? Uling balamu itang meya la mung kwenta, ne pu? Ing pamanyaup na kareting atlung balen karela. Ing pamagpakapagal na karela, ing pamagsakripisyu na karela, ing pamagmasabal na karela, meya la mung kwenta. Kumbaga, e da peulagan, o ita ing kabaldugan na nita. E da peulagan ing kayang kapagmalasakitan. Nanu pu ing mensaheng payabut na ning pamamasa tamu? Tutu pin naman pu, balu yu, nanu man pu ing e mipakibatang mayap a pigkalub, tutung magdalang maragul a sukal a lub. Ing e mipakibatang mayap a pigkalub, binye, tutung magdalang maragul a sukal a lub. Potang e me appreciate, buri nang sabian niti, potang e me appreciate ing masanting a pepakit mu, ing mayap a gewa mu, neng kai, makapanghinayang king tutu. Misan akapagkwentuan ke pu ing metung a kapatad a pari, inyang memasyal ya king chancery. Miras ing kwentuan mi niting kapatad a pari karing aliwang paring mahilig maglasak at palit nang palit king parokya. E mi aiwasan yan. Neng kai uling ikeng pari, kami mu rin pu, miyayaliwa kami rin buri. Miras ing kwentuan mi niting memasyal a pari king chancery karing aliwang kapatad a paring mahilig maglasak, manibag, at palit nang palit king parokya, lalu-lalu na karas king obra, paobra. Ngana pu kanaku niting kapatad a pari, "Among, balu mu," ngana, "kalako ku rugu king parokya, kalipat ku king kanakung parokya, kalako ku king dating parokya, o ita, nanu na ngan ing pepatibag na? Kasalese rugu, o ita, palit yang palit kanu. Ing kuartung likuan ku, Among, king kumbintu king dating parokya, bayu ku meko, pepaayus ke, pepagawa ke, ban kanita sana, karas na king parokya, masalese ing dasnan na. O ita, Among, karas na, pepabayu ne rugu, ing kuartu na kanu, e ne buri. Ngana pu kanaku niting kapatad a pari, makapanghinayang mu, Among, ngana. Sayang mu, ing pigmasabalan ku, e na pigmasabalan niting kapalit ku, ngana pu. Wa pin naman pu, ne pu? Neng kai, ing e mipakibat a mayap a pigkalub, magdala pin naman pung maragul a sukal a lub, ing kutang, ita mu pu kaya. Pota kayang ita mu, datang na ing oras, panaun king bie tamu, na marap ta na king Apung Ginu. Marap ta na king Dios. Nanu kayang sabian na kekatamu ning Apung Ginu? Makalunus na ka, Sister Susan, ngana ning Apung Ginu. Makalunus na ka, Sister Josie, ngana keka ning Apung Ginu. Makalunus na ka, Among Norman, misaldak ka king kalalaman na ning Hades, ngana ning Dios kekatamu. Paganaka pu, panikuanan ta pu sanang mamungang mayap karing bie tamu, ing pigkalub nang kalam ning Apung Ginu kekatamu. Panikuanan tamu pu sanang mamungang masanting, mamungang mayap karing bie tamu, ing grasyang pigkalub na ning Apung Ginu kekatamu. Pagsantungan na katamu pu sana ning kayang grasya. At panikuanan tamu pu sanang makapagbalik a lub kaya, at siyempre, pagsumikapan ta pu sanang ing bie tamu, e ta ya sasayangnan, e ya masasayang. E ta pu sana sasayangnan ing bie tamu, e ta pu sana sasayangnan ing kagiwan tamu, lalung-lalu na ing pigkalub nang kalam kekatamu ning Apung Ginu. In short, e ta pu sana makilupa karing tau Corazin, karing tau Betsaida, karing tau Capernaum, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad ko ngan pu. Pakamalan kung kapatad, ibuklat ta la ngeni ring kekatamung pusu at manalangin tamu king Dios, ban ding keyang amanu kapilan man e la mikapus, nune idala ra karing sablang tau ing katimawan ding anak ning Dios. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang obispo at pari, panimunan no sana ning Banal a Espiritu king karelang obra pastoral, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang memalen king mabilug a yatu, makilauk la sana karing kilusan ning balen, igalang ding makatuliran a batas, at mibie-bie king tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amun ning kasalukuyan a panaun, at makiramdam la king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, ding siping tang bale, abalu ra sana ing alagad na katang Kristo, uli ning kaluguran taya ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, i Doktora Aileen Muñoz, at ding familia Resurreccion. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Rene Pasion, i Mary Jane San Pedro, at i Nedalin Miranda. Para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, Letizia Ramos, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Ronel Siron, at ding familia Alderite. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Bensong Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Romy Bognot, Peping Dalay, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louie Dueñas, Cherry Ann Cagiat, Christina Pantig, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Fernando Santos, Asuncion Gonzales, Alvaro Barro, Alvin Pineda, Nelson Garma, Gregorio at Lucy Rodolfo, Marlon Kabigting, Tomas Carlos, Teresita Briones, Ernesto Manarang, Benny Tapulayan, Eloisa Dagdag, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, antabayanan mu ing kekang kapayapan, ing lakad da ring kapalyarian king yatu at ipagkalub mu king Santa Iglesia ing tula ning pamagsilbi keka king katimawan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagala ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagala ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibuklat me sana ing pasbul ning kekang bangketi karing migdalang tinape ampon alak. Mabilang ke sana karing kekang santu at talasuyu kabang pagmasusyan mi yang mitmung tula iting pamangan a ibat banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan na. Ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma at Alvin. A manenayang at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimo ngan anak nang inampun ning kekatamung mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na katamu ning Dios, dapot e pa malino nung nanu ing kararasan tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting kapagmasusyan, pisyag mi ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning kekang Anak. Mananu na sanang kapamilatan ning upaya na niting sakramentu, atuparan mi king kekaming bie ing pisyag da ring kekaming labi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekaming makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawan na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.